Estrada diresaun Loes ba Lissadila Maubara kondisaun la di'ak. Tersa-feira ne'e, ba RTTL, Pedro da Costa Tantomo, motorista transporte públiku diresaun Dili-Lissadila, informa, loroloron sempre transporta komunidade ho sira-nia produtu husi Lissadila ba Dili. Maibé daudaun ne'e hasoru difikuldade tanba kondisaun estrada husi Loes ba Lissadila ho kondisaun la di'ak, nune'e prejudika sira-nia movimentu iha área refere. Nu'udar kondutór ne'ebé maka halo viajen husi ne'e, suku Lissadila ba to'o iha Dili. Problema ne'ebé maka ami kondutór hasoru loron-loron, ami hanesan iha ne'e, ami tula naha kalan loron, mas ami hasoru difikuldades ne'ebé maka ami nu'udar kondutór hasoru, mak liuliu estrada aat, dalan ne'ebé mak la di'ak, dala ruma ami bá-mai halo viajen ami sente kolen liu, tanba dalan ne'e aat. Xefe de aldeia Nunulisa, Lissadila, Jaimito Correia informa, situasaun estrada refere autoridade suku sempre aprezenta ba autoridade kompetente sira, maibé to'o oras ne'e nafatin la iha solusaun. Enkontru tinan ba tinan, ami relata ba governu, ba Obras Públikas, dehan tenke povu nia ai-han ne'ebé lori tun ba Dili kan loron kalan. Mas estrada to'o agora Estadu la tau matan. Ne'ebé ohin loron ami tenke relata ba Obras Públikas, mai haree no tau matan. Ami enkontru tinan-tinan, hato'o hela ba suku, no munisípiu, postu, to'o agora seidauk. To'o notísia ne'e publika, RTTL seidauk iha konfirmasaun ho diresaun kompetente munisipál de Likisá. Husi Lissadila, Likisá, Stanislau Manuel ba RTTL. Hai, telespetadores atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.